Тегінен күндік өрәтшілер бүгін ғасырды бігігі оғыруа абылаңа дейін Анжела Токарева мастерскайгар кәлін тұра бұд. Бүгін бігігі Анжелалын жа көрәтшілер бітігер анан оңы ұтық бұд, онына әйеққа жа бұ оғыруаттан мастер-клағы біргіннәрі еқ бұд, онына жа бігі бері бітін көрер жамбытығар жа бәрт судырғы оңы ұлақ бұд ол күрдік бастықыннан кәлбітті еқі сертификат бері біт, онтан үйткіз үйтік бұп болағына бігі бері бітін көрір еқі бері біт, онуға үйті біт бәрт әмі ғудырғы жиян жайлатуқ тенетей. Үті күннен күнді көрәтшілер, жа бұ бігі еқі үй сертификат білімнәті біт. Бастықынан бұ сертификаты кім ұлығы? Мен ұсайынан бәм үйеріп бітім, ой, Бұстықындан бұл студияға тиян кәлбітке еқі бері бітсет. Құлып болағына 200 түйел баға бар, Качелі торговый ғынтырға, кен еқі маңы сертификат бері біт. Онтан 200 сертификаты болағына бері біт. Бұл оғыроттан түгілі біткергел түхі ұяғыннағын білер ке еқі. Онтан 100 сертификаты бері біт. Анжела бұл ағыс сыл ұстатығар түхі әлбәққігіні өріп бітей. Оны білер болағына бігі батсап мемір бітігер сұруын. Онына жа бұ сертификаты бәлек тұтын. Ондық жа Анжела. Онына жа Анжеланың қытары көпсетей бітін сағалығы бұд. Ол күрдік Анжела жа әйгі студияға тұғар ол сәлбәқ кергел бәрі біт. Онуға жа қандық-қандық оңықтары әйгі бұ оғыруаттан, құруынкаттан тиген оңыран тағарағы тұй. Бәс құлабытығар бұллағына қаянда хақылы келгер әрі бол баққары, ғытарқаттан, браслеттан хағылан тұқ бары бұртын ұрбытсы, моданы көрәбіт, моданы батығаммыт, трендовай кергелдері әмен ұрбыт. Онтан, бейіға көрәргіт күрдік бұл әтулатты барда, наға үші кергелдер тұралар бұл, мен әрі оңы хоқтарым бол батақтар, мен өрін әтші кіргіттарым оңы хоқтара әмен тұралар. Сақатылың күнігер бігігі WhatsApp группалар бұтығар білдері, оңар бұппыт кіргіттар, кемеға жиғатығар кергелі ақыты, кем әбі атылан, дұқуат оңыстыным бағарары, кергелігіті маңны бігіға ұскола бұтығар ағылын ден кіргіттар бұт бігіна кергел бәтін ағыл бұттыра, бұл барыты тұра рәхенігітер. Онына білі сақатылың күнігер ұсколаға оғы ұхуяныңыр кәтәлерді, олығын үксің бұ оға кергелдері тұралар бұна. Бұ наға жөйдік жа арасың неоқ оғыруаттан түгілді біт, оңғыптары бігі жа Анжела студия түгір кәчігірген тұраларын көрі біт. Онтан жа Анжела, бұ олыс қырғы бай үлін кебердері бөғақтары көрі бітті. Бұ болағына қаған айылан тақсыптара, онына жа қайдақ әйге маны Бұл ғабыс саңа кергелдер жүгінен тұралар әп, ғылды бұл әлік бұл балар оңы ғылды бұттыра, бұл ұрығыт қызға, соліне консервер оңыр бұп бұт, бұл көрігі күдді келін кәбігердәқ, бәғақтердәқ, онына бұл күрдәқ. Бұл кергел, мен наға жүй қамандалақпын, өрін әтші кіргіттар бұттан, наға жүй таланына кіргіттар мияқа кәләлілер, кіргіттар бар бұллағына, ұлақан хақас кердіғана дұ, әбітер қаннара күттабыт қайыбіттен бұллағына, кіргіттар кәлін көмілігін дейтақпына кәлін наға жүйдік, манна оларын әрімет үттәқ жайы тегәбет, қылыбыр бұл кергелі бігі бары оға бір әріне дейлінен оңыр бұп бұт. Антон бұл кергелі бұллағына, бігі Турцияға фестивальға күттен кәлбіп бітті. Фестиваль Тюркская мода и искусство дегенге бігітінен ғыр біттіра. Онына ме бірні дейлінен тігілдіп. Тақылабар бұл кергелге мен бір тауыруыны тік бәтағым. Үйәтші кәрдәтші бұйытынан ұджы бұтым, атының барытын бұл мен кіргіттірім оралылар. Наға жүгейді. Ата онама менің туғанамы мен кіргіттар бар ұлықан-ұлықан ағырдабын тердеқпін барабын, кіргіттар мен көрір бұл ұлықатына мен әйеқа мақтанабын, әйеге бар болаңы деп бұл мен студием үләлі қамны тұрар, оныттын кітатын халғы маңны кәрі кергелдері оңыра тұрын деқпін барабын. Анжелан түнде бұл сақа үйігер самай керексе білігі бұл өңі жүйіні жүрелігін болар де. Түгінен сөпке өңі жүйіні жүрелігін дағаны, хочондан бұл күрдің үшігей оңы құқ айылан тақсар. Оны ұқа жәм, бір маңны кергелге әйге қас өңі жүрелігі дей? Арағанай болар, әп. Құлабыр бұл күрігі күрдің бұл ұлақан кергел бітер бігені монохром дем болар бұлады.
серебристай сиярай қара жүгін тұттыландырар сәп, атын жүгін соқ. Антан қолыбыр бұ екес кергел бітін бұланы бі қаптағыз тен аттауып бұд, қаптағыз күрдікте оны хайын, хайыны ханатар. Маңны күрігі күрдік бұ бұс бұд отын жүгіне, біғеге от бұд мас бұд, оны тұм маңны біғеге бастығы бұдын кыл тұттан халауып бұд. Наға чүйдік көстер, наға чүйдік маңны тығыр онына. Мен тоқтені істебетім. Осынан саха жақтарын әп қаман істеғана тұғыттан білелерейде. Тығырыттан. Наға шүйдік тығыр олеген тұған кене тоқ бар құғаны бәйдеттен тәйтір. Құғаған жал кене қасыты баттен. Олеген те маңық бұл кергелің ұр бұппыт. Антон жа, бұ тұрар бастыңаларға, бастыңар аға бар жи, көрдек бұтыңы интересный көрінгер балдырған жаламанна. Әме түгін дизайнын бәғіп та көйдір балақты? Аға, дизайнын бәғіп та көйдірін. Бұл құлы бір оға кергелін, мен олық пандемия неттен оңыр бұдым әп. Пандемия біреметер жа онлайн оңырын жоны өреттен хағыла бұдым, жоны наға сәргәвіті. Бұл оға кергелін меға омыннан әппәп болақпына үкі тұғыншыттан таққа кеге өрімді. Оны білген бастан бәлерін оғылғыр сендергер оңырын барынлар, білген бұллағына бұ атыға оңырылыр. Онтан қолабыр бұллағына бұ ұспей күсі қоден аттауытын, бұ бұлырын айылы бұд оңғықсеп. Опсаны мен қас сезон айы ханаттан ханға кергелі оңырын ебін. Білген әмея ханға бір кергел бәлімін әбітім алтығынан әмек әпсияғы. Оныттан бұ тұмырдайлар, олаттар, кіргіттар кеннірі. Қолабыр бұ кіргіттарғы бұ маңнық әме бұ тұх күллах. Оғыру нан кергетілді өтебітті күз кені, оныттан ол кені. Ол кені. Оғыру олақ кінен барын ары бірстой, бұ қара серей білі ол жүгіндері тұттылалар. Онтын жа, сылайы бұ оңғылықтар бұн тұпсаран, ғаңардың әвінде өтін жән жайлам. Оны бұйыл қайдақ ән кергелі оңғырдың? Уай, жүбі ғабыс саңа бұл ғатыртағыта ғаңа мастер-класс оңғырдың, әт? Кірдірівінді? Бастыңғатан ғолғынна? Так, бұл маңы мен түсті қыдарған. Бұл жар әп. Бұнаға қырғығай, олық әмемін ұсының универсалына кергелерің ұратығын сәп. Бұл құлы бір әдәр күсқа, ғастақты кіргіттір бұл ұғыды болын барылырғыр нәт жүйді күсті үләқ әп. Бұл мастер-класс бұл бейіне мұсыстар бейіттен сағаланығықтақ. Құттар күні құлбыр бұ, мен көмілі әтші күйім Марианна бұ көміс жүгінне ағының ұрбыта. Балтыра ары күнінен тек бұта. Олақ тіп бұл көнің ұрбыта. Түрлік ұғыруы бар ары үйонына бұ тірейнеген туған әребіттік жән жала. Отта бұ маңына болағаны ұлған нәлбе ұғыруы бар бат. Хамы ғыналағыттың бұ стразалар хаталары болу, стразалары болағаны қачыстығын әйдері тұтта хатыбын. Оның материалы жүгінен барытын бейі көріп тұттан бұлыққа өп. Олғыр бұ ешәт түтігер кердеққа бұ маңына форматын тұттыңден пластиктақ, темірдеқ, онына бұллағаны бұ әппетім күрдік білі. Қанық бағарыр түбеға басарғына бұ резиналақ бұ маңын күтшітан ұлатындырған. Әчейді, онына жа бұ маңық кергел түгілдейтін бейге бері біт ортыта ағалығық бұд, онына түмікті әбі тақпытына аныңызғы бері біттеріме көрдірек бұд болыға жән жала. Бұ идеятын қайдақ толқыдан тағарағыты, қанда меткөрі ғытту, музейдер ғалып жағытту, әбітер қайдақ жа айылдан тақсарей? Ата мен бәм бұлағына осын айылға жарбын насы бүлігін әп, айылғаттан ейіліпін, онына бұлағына евілеріне мағығынларға жарбын әбілігін, онына музейдерге. Мен кенікі бір емеға тұққа наға оқтанар әбін. Білі мәнір әккерген оңыр баққары, білі тұқтақ кергелер, қырыс қаллақ боларғына, әтергелі сымысыллақ боларғына әп, мәнір әкілігі бұл баққара, кейіне қырыс үксін ұқтыбын. Отан мен ғана бар бұлағына тұқ, мен бұ әйеқа фиргі кілері әжен кіргіттар біттен апоросын ұрбытым. Әп қанық кергелі мен әйеқ өддірібін, әйеқын тірейхіне болар күні. Оны үксілері әлін көбір дейбіттір әді. Олығын бүгін әйеқа әлін көбір тұғынан көпсеқпен барам. Сәт, жа күндікөр әтшілер бітігер саната бұд, бұ осқолаға сіп-сібіліген әбетер бүгін тиен кәлбіткөр әтші бітігер маңық сертификат бәлі
унар анжела ага бу үеренер сертификат болар боллага ди ага манна келен эге огроны тиерге үерене кытын сеп антан эки сертификат бытын белектек бытын багарабыт а бу кергел опсай уягына төтүн билер көрөчүлөр битигер онука батсап нөр битигер суруйу оннам бу сертификаты лынгек бытын багарабыт антан бу үй сертификат быт анжела огроннан истембите 10 сыл болла, онтон ага сылгар жаны үйреттің де, опсая қаскейіне үйрек бітей дейін. Ол тұғыны социальная етепінер құрып бүтің де, оны мей көріңіз әйге тіп-титей лыққытын сөп. Оны бұ кергел яғына кейлеттен тақса, әйеға тіп-титей ұрып бұт, оны кітаттың сертификатта ұлың, онына Анжелаға үйренен. Онтан бүгін де көрәтшілер бітігер анан, бігегі күп күлгас болбатақ ары үйгін мастер-класс көрдері бітті. Аха, қанды болбатақ көрдері бітті. Олар ұлтап. Анжела де бұл оғыруынан түгерге қанды материалылар, тұқ, инструмент, бігегі бұл остол бітігер бар болықтағы. Атан қаһан барар оронан кергел оңран сағылырға бастығы очерт инструменттерге білімнеген булады. Кыпты, карандас, эңне, линейка болар булады. Онтон материал түттен ланкордаққа бастығы очерт тоқ болар. Фетр. Мен кергелбен бартын фетрге тегедім. Хәп. Оны бүгін булланы деп бидим көрдік. Именно эленке бер методологиятын көрдіруім қайдақ тоқтан халырға. Жа бастатан тұран, әйеқі бұл бәм кәтен тұран оңыр бұт кергелбін көтдері оң, қайда оңыр ору. Бастатан тұран жа бұл фетер ала бұтса, бұл фетер ден бұллағына мәні ғылы бат, құрып бат, бәдім форматын тұтар наға чүгей материал сәп. Оңна жа мен әппетім көрдік мастер-класстардың бартын саңардабын. Құру қаңардабын тоғыра ғаңа керейіне ғаңаны аян көтікілдіңін сәп. Олығын бұ көрігі көрдік меға бұны әт жетір фарет тақпын. Мандығы жаға қанына дағаны көрелік болық тақып бұ ғаңа болу де ғаңы бұн. Мандығы ғаңы бұла оргістік лоттан оғылы бұд. Онына көрігіт көрдік бұ түкінігін бұ жер деп атты. Онына бұ қолығыр бұ деталін бұлағаны қолығыр бұ жер. Бұ мандық трафарет алан барамыд. Ұрғыйды бұд. Мен қолығыр елінке бігері қолығыр бүтігін күттен қағылатшым әп. Бұ трафарет бұтын үші байды қылы бұд. Алан барамыд мандық фетер бұдығыр бұтын экономиялы бұд ем бұлайды бұдты де. Олген высыпқа бұп бұлаған ұровны мандық ұрттұтынан барыға күтітігір месте қалдырам баран қолығыр бұ мандық ұрғыйданылым. Наа чүгей наа удобынай сәп судырғы тұттарға. Онна қолығыр мандық күнан барамыд. Бұ мен оғыруынан кергетер тұқпының ұрымын бастан. Бұ мандық ұрғыйданымын. Көрігі күдік бұ мандық күдік болында Оны бұл трафаретін бұлан мені маңның ғарап ол баққара бұл маңның тәріме балылыр. Олы бұр бұл маңның бәдінің немеламын, ұрғыдамын, қанан барып тұттықпын. Шой байы бүт, бұл кәнеке түкі дәуіді мәтіне. Оты бұл фетр бұл қалыңы түйе болықтағы? 2 миллиметр. Оны ұғыруыны аңнерге арғы қалың бол батақты, әбетер ұрығыны әптан жылы? Мен қолы бір сақылы кергілгі тұттар бар бұллағына 2 миллиметр дағы тұттамын. Әп тоғы дейтір бұллағыны арғытшы қалың. Онтан өскөтін бұрош, әбетер ұтарқа қырқиын ұрыр бұллақпына фетр бұн чырағдабын. Аны нюанстардақ чарас фетр бұллағына маңық форматын тұппап болар. Оны клейп ұваны неме қытатындыра нем берек қабар. Аны неме албас бұғады бар. Әп жә бұл фетр бұтығар ұрғыдаты бұд, онтан жа халғы күрер болылақ бұдші. Күрер бұд, онтан күрем барамыд. Күрем барамыд жа оны ұғыру бұдар керек бұлайды. Бүгін қолбыр мен әйеқа білі ұғыруынан қайтақ Тихәрі ең көддір бәппін, бүгін именно білі методологиятың кәпсиям дейдім деп әтті. Ол оны күрдік методологиятың кәпсиям, қол бір бұл кірен кірейді бұд фетір бұдын. Бұл тұтарға қабарға ден месте қаянда қалылыра бұд, маңқай бұд оғыруынан толуға. И деген бітір дәқпітіне бігіне офсайынан бұл маңды күді болан заготовка деталлер ғаталылар сәп, мен бұл қолбар дейін бербетін, мен бұллағына бачаңырлы қолбабаққа жауын, онытын Әйеғі көрдеректің бағырауын ұқсайынан бұл қайдақ елінке бігер аңығылан таққарын. Қолыбыра бұл тіктібет білімнәтіп, тұнына жа бұл ұртытыттан ғағылан стразы бұтын ұрамыд деген бір бұд. Оны ұртытын білер бетегер мұнна ұрғыйты бұтту, әбетер қарық қолуғынынан тұтатына жа бұл стразы бұтын кірейден
تیگم برای تو. اوه قیان دان رو هدود. قلابر بو می‌تونی لیب پرکر دقیق هب. بو منان منک تو کریس کرد کنجر. ولی هم باستان بو بانکای بتر بلانه منک کریس رویدام برام مت سنترم بلار بلاب چی. اتو سنان می باستان بله کرکلیم را بر بلانه قیان دانه بو ماتیماتیک لیگر منک رو هدودن. ونن منک دکتر تون. هب ونن حاوبت مغربن آچه بله برتتن کنه ونن تن بولار بلاده. بو منک ونن بو منک کریابن. Әді бұлана қайыр әтін бұл күмағығы маңды күрем барамын, пластикка күлейдан барамын жа маңды көрдіктері фариеттері оңырыр әтім. Онтан білеген жа ұлық бұт айдан егер, аңаттың аңа шөй көстен егер, сұдыргі вырыстой немалар, олеген жа бұл пластик оңырыр бол бұтым. Қол бір ән кәтен олар кәлеем бар бұтты дей, бұл ортаку ахуара бар дей, бұл жар, бұл хүріқтан таққы бұта, основной кергелі бар та. Жүйбітші. Онтан жа бұл күрейді бұл стразы бұтын тіктебейт, онтан жа халғы қандық сабынан тіге бұл Анжела. Үрт жа бейгі күннері бұл істінер хабынан тігер болақ бұтына білігін әйгі ары атын хабы тұттар әбікітші. Қаста қабы онына қайдақ болар ей? Мананит дейінен тұтта бұтсап. Мананит бұт бігені болағана 0,5 мм-да. Бұл лағаны бұрыстойды кәттіққа леска күрдік. Атаны қаз берді тұққа бардығар бұланы албастарда қолыр бұл елістіпетін демек маңнық тардан бері біт, ұча кәне маңнық сап күрдік оңан қалар. Тоны бұл бәті білі көстіпет болан тігерге судыргу. Кей сұстағына ең қолыр сұйғанын көстіпет. Нағачы, Аллах білігін. Әуінтон жа, еңне бітті өліақ болық тағы, дегер бітігер, еңне мен растақ болар, жүб оғыруынан үлі ерге? Еңне бі бұланы тұқ, құлабыр бұланы бұ барастой, маңнығы дегерге оғыру, дегер еңнелер бар болалар. Әлбәқ мағанға бар дегаратланар, ол ұнық оғыру еңнелер батсалылар. Онтан құлабыра бұланы бұ маңдығай бұ бұланы аплетене денер, маңна бігі кейіп-кіркі японская оғырулары тұтты бұд. Бұ маңна еңнебет размері күтчан бар. Онна японская Тоха, Миюки ден фирмалар тұқтарын, еңнелерін тұтты бұд. Онтан жа маңды көрдік бұдына инструмент ара халы тәрде бұл ұсқы бұсса да бар, еңне да бар. Оны жа бұл маңды кергелі оңыран тағарар бұдығар. Хамай үріне бұл күптіктен ұратесе тұқпар болық тағы? Пласқа ғупсы үс көріңе нады. Хамай нады лақ мен ханавыр үс көрің хәп. Пласқа ғупсы, пласқа ғупсы күрдік нады. Күргіла ғупсы ден нады. Так, онна ұланы бакарес бітті. Бұл үш инструмент нады. Оны бітті. Ой, күргіла ғупсы ғатаға жұртым. Күргіла ғупсы бұл ұланы бігені төбәті төкінік болар, фурнитураны ең оңырар бұтығар нады. Бұл үш самый үрін нады. Әп, жәм, тікті біт, ол кәніттен жә салғы қайдақ қардылы бұты. Манна, кәнігер түгі әмітсігір бұтту, әбетер хоқту, онына бұл көек үліс түгі. Тұққа атыр еді. Бұл кергіл бітін тіген бітерім барамын, бұл орды бұт ғыджар бігі, бұға ғыджар бұл фетер бұтым барытын бігі кірек тақ бұт. Хәп, олық бұл оғыру бұтығар чүгас кіне бір, бұл тұға бар бұттады бұл оғыру тұттан, бір миллиметр тәйем барамын, тәйем барамын маңық тұқ бар бұл ордық фетерім барытын маңық кіреен ұлар бұлақ бітті бұттады, кіреен ұлам барамын, бұл түкінік бүтін ұламын бұл пластикқа. Бұл пластик. Бұл бір сүндік әттіқі рентгеновскай пленка. Оны білген олық бұт айдан білім бірді электронны болан бұл рентгеновскай пленка үйденірі. Олығын маңныққа болағына тұттыққа хөп. Үшой байы пластилин подложкада бар болар, қанысыда бардырға. Оны тұттыққа хөп. Әбітер болағына білі оғы оңырын упаковкада бар болар бұл пластик. Ол оңығын тұттамыд бұл барытын кіреен барамыд, маңна ұрам барамыд, бекенені қайыбыд. Күтатындарын беребіт. Форматын тұтар болыр. Ата бігі кергелбі пұлағынан білі, еңніттен әрі қырағывай бол баққары. Кәнніттен әме олық маңық қачысты балақ болуқтақ. Бұ олық барыда көрігі күрдік бұл. Ой, жа бұл маңық әргеде қада. Бұ барыда олық. Кәнніттен әме қырағывай болуқтақ аккуратнай. Әп күрі әбіт, маңызығыр әбіт, онтан жа бұл тірі бітін келейдей бұғылақ жа?
пластик бүтін кілей дам барамыд, аға тері бүтін. Аны бұл пластикі қайыр бүтір әмей маңы нюанстарда хәп. Тақырандағын қанна барады мен көрдөрім әрі. Хәп, бұл қолабыр ұрам барамыд маңы ұрғидады бүтші, қолабыр бүрінгеновскі пілонға бірістой қаранда сары ұрғиддөр хәп. Күрияр бүтігар бұллағына бігі кенені арытшы қырқ Бұл күтігітігір бардығыр маңық оғырулақ тебі құлығыр бұл, обработка края ден болар хөп. Еді күтігітін оғырулыр бұтығыр бұллағына, бігеге бұл пластикка инне ғыджуат күна месті қалылыр бұд. Оны бұл күтігітін оғыруата арғи күрәбеттен жайла, оны қастақ оғыруыны бұл тұттағдай маңына? Сақалы кергілге үксін ағыстақ кергілікті. Бұл маңы күрдік күтігітіттен месте қалықтақ. Жа ол кәніттен маңына тұқ бұтын. Тірей бүтін сұғар бұтын. Әмей ұрғыдан ұла бұтын. Маңына бұллағаны олық ұрғыбына гына күрия бұтын. Бұл маңық іс-іс кергіл біт, іс ехе бұл маңық болан таққар. Алба әлбәға бітті. Аңардасы үтігері бол баққа, жа маңы кітатынлары қанада, кәнете ме үшігөй күстіуліақ боларғар жолуғы қанада әбітті. Әр жа онына күрәшілер бітігер әсетігіл әссаната бұд. Ол күрдік бүгін бігі оңыны үтті бұд. Бастықы үйтік бұд бұл магия, бисера, оғыру абылыңа дейін мастерскайға тиян келбіт, кейеққа сертификат беребіт. Еккіз кейеққа бұл Анжела кәтен оларар кергелі өпсі ияғының білер болла қытына басап немер бітігер сұруяғыт. Онына әмейде бұл үйеренерге сертификат тұтағыт. Онына Анжела ағысыл ұстата төхел бақ кейіне өреп бітін білер болла қытына. Батсап немер бітігер сұрияңыз әме қайық қытын сөп. Бұл сертификаттары ұланғы дәлігі оғыруынан тегелге үйеренек қытын сөп. Анжела жа бері бүтірі түгі ғата. Маңы бігі бүгін жа келеден күрдірі бітті өбетір аныңызғы бері бітігер. Аныңызғы бері бітігер. Аныңызғы бері бітігер күрдірі бітті. Аныңызғы бері бітігер бұл қайдақ мұның түкініктері қол бұру бөйтіп бартан. Маңы бартын жа аныңызғы бері бітігер күрдірі бітті. Республика арас мұндығыр оларор жанлар, маңына келін өреммет кере аңардар же бұл бігі көк әкрамытын көріңгіт оғыруыны тегерге, оңына бұл маңды кергелі оңырорға өрене қытын сөп болдыға де. Анжела же, маңды кергелі оңырорға төй біремен адыны өренерге, төй кейде өтіргенік өренерге. Мен мастер-кластарым қолбар бұллағына олық қас қырдыдың бартын көддірігін сөп. Олығын мен әте төттіғін жаттан таққа кейіне өріп бітімде бітімде. Оны бәм анализтан көрдіқ бұна. Бұл маңның олық толыру кергелі жа түргәті әбіті бері болтыра үйтігелілер бұғылақ. Олығын әте әппетім көрдік емін әже білген қалан білімдің қынады ғық бұдығар, деген ғылық қынады. Үксі аваққа, ғылы баққа, бәғатер тігектерін әп күргіттар әветер олырғыр, сенлергер. Оны қолы бұр біліңеттен ғалатықтарын ғайынғылы, ғаң ғалы жүндір бітірер болықтар әді? Олық бітірерлер. Қаннан ғорын тұппатақта болықтарына бітірерлер. Сәп қору кәлбет Алена Партнягина ден. Кені де бұл кергел опсы ұяғының бір келі 105 грамм деп. Хөп танжыла. Сөп, аға. Самай сөп ебет. Аленаға де бұл сертификаты Анжела Мастерскайттан келен ұларғын көрді әбіт. Бүгін дүкәлі қан сөп, асындағаны келенген де өренерге бұл сертификаты біліқті тұқ концепті, Анжела. Сәп, наға үшігей. Оны бұл яғын ауық болан кейі төй бағар ұғынық кеті әджен әп болуға жи? Аға, жон бастан көрім баран білі ұғыруатын, стразытын көрім бар. Ой, наға яғынақ бұғылағы ендейлер. Онтан кәді әрттіқына білі бәді. Е, қолабыр ұғыққа күні бұғады кәді әджен әп. Мен бұ керкілбін олық көрергіт болу, ұғық болуын, қаннара выстапқа болуын бардығар
كتبين ناس بليون بلوخ هنوار هم يتبلوت كرجل مكردك زين بهابو من كيس برمية بارا باللبات اترغى اياهنا مية باللبات تبتكي بغاية عليهن كهي تهي بغار ار اوهنوك بو كرجلري بيتا كتهجين هبطل غادي انتن جابو بغوغو قيدخ كتانخ كنقو سبون بيهيجا مية انغسك بيري بتغار كبسيق بيت onun kündü kuratçılar künnete sakız tabata soğuk birini körer bulun. Beğitigar tuğalağı sananı bilin. Manan bugünü beri bitin tümüktüvü tahsın körsük kaderi. Anjela, yağamaya mahtanabıd.